Mae diogelwch rhyngwladol a thren ryddfrydol a wynebu heriau amlochrog sy'n codi y weithgareddau sy'n aml yn anghyfreithlon ac yn gweithredu o dan drothwy gwrthdaro a rhyfel arfog, ac mewn tiriogaethau cynhennus a pharthau rhyfel. Mae'r Sefydliad Ymchwil Heriau Geo-wleidyddol ym Mhrifysgol Abertawe yn un o academyddion ac ymchwilwyr allanol sy'n gweithio i astudio pob math o wrthdaro. Mae hyn yn cynnwys rhyfeloedd hybrid a thechnegau adeiladu gwtnwch ar gyfer lliniaru ar gyfyngau. Mae y Sefydliad Ymchwil yn cefnogi ymdrechion ymchwil cydweithredol ac yn dod ag ymchwilwyr at ei gilydd i wneud cynigion ymchwil aml a thraws ddisgyblaethol o bob rhan o'r dynieithau a'r gwyddorau cymdeithasol. Yn ogystal â newidiadau mewn technoleg a nodweddion rhyfela a'r ffordd mae'n cael ei weithredu, mae'r GCRI hefyd yn mynd i'r afel ag elfennau dynol heriau geo-wleidyddol a'i heffaith gymdeithasol. Gan weithio yn gilydd, rydyn ni'n ceisio dadansoddi a hysbysu trafodaethau ar faterion rhwngwladol o wrthdaro ym mhob ffurf. The design of the Institute is to move beyond departmental silos and to engage colleagues in multiple departments across this faculty and across multiple faculties of the university to leverage the best of our expertise and to enable colleagues to talk across disciplines and to be truly interdisciplinary, to engage a modern set of challenges in a changing world. And in order to do that, we need the best and brightest of minds and to bring guest speakers and to generate research and research funding opportunities for the benefit of staff and the benefit of the overall. It's really about the future and about how we affect societal change and how we affect the policy-making process.